To launch an innovative app together with VNVI, element, which means that it's gonna help with social inclusion. So with this one small step, I think you're meeting all the different objectives that you've set for PLDI. Thank Mr. Jean-Claude Delestra and the PLDI team for thinking about Mauritius Telecom as a partner, the PLDI team for their dedication, and of course, my Mauritius Telecom team for helping to take Mauritius to another level. Thank you. Midi pour ce lancement de Jaké, qui est l'expression de notre ambition commune de faire de Port-Louis une smart city. En l'occurrence, on veut aussi faire la démonstration qu'une smart city n'est pas nécessairement une nouvelle city. Une vieille ville comme Port-Louis, avec ses traditions, son histoire, peut aussi être une smart city. C'est bien ce que ce projet veut illustrer. Et nos remerciements et nos félicitations. Nous sommes également admiratifs du travail fourni par vos cadres compétents et bienveillants que nous n'avons pas cessé de bousculer au cours de ces dernières semaines. Et cette application, si elle aura un avenir, dépendra beaucoup de son contenu, nous l'avons dit, et si ce contenu répond en réalité aux attentes du public. Les deux vont, dans un instant, presser un coup le start et c'est parti. Nou tre onore d'avoir kolabore avek PLDI. Ou kone, nou trouve ki nou bann mision similer. PLDI ena kom vizion pou amelior lakalite de vi de bann sitwayin de Port-Louis e an zeneral. Dezieman, zot anvi fer bann smart city, zot anvi fer de Port-Louis vinn enn smart city. E trwazieman, zot anvi ki devlopman la, li inklizif sosialman. E Mauritius Telecom so bann valer li similer. Se poukwa kan bann la inn apros nou, kan PLDI inn apros nou pou kre enn aplikasion ki kapav ed bann sitwayin Moris gete kot sa ena bann evennman kiltirel, avek gran plezir nou kolabore pou ki nou kapav make sa happen. Alor, li fer nou enormeman plezir d'avoir fer set kolaborasion. Kouma ou kone, Mauritius Telecom investi boukou an term konektivite, infrastriktir, me osi boukou sosial.